Ami khan Naga manu khan ke kiba kobole ekta mon ase. Ajikali toh kobo hoile YouTuber, Facebook khan te, Insta khan te bishi Naga manu bi ulai ase. Hoile bi Naga manu phone use kura toh eman ase, sai sai. Modot party toh, support party toh nokore. Moi ke support kuribi koa la nai. Hoile bi ekjon ekjon ke support kurile apni nimite moi nimite ekdin toh kam ahibo toh. Etu pa sai nasai kena apni laga pocket pa ulai na dibole nohoi toh. Follow kuri dibi, subscribe kuri dibi, support kuri dibi. Ekdin toh apni la time bi ahibo. Sa hisab te toh support party kura bi eman bi nadikhe. YouTuber khan bi eman thaki ase ajikali toh ama khan Naga khan bi. Aro apni khan ke entertain kura toh nohoile news khan update dia toh hoile tai khan bi dukh pai kena dia ase toh. Manu la osor te sorom hoile bi pakala nishina apni khan ke eni video banai kena apni khan ke upload kuri dibo. Etu khan bi etu sabo, etu ke support kuribole tak bi napare. Ama khan Naga manu bishi enika ase. Sai kena jai te Naga manu major te pra Konyak manu he bhal ase naki? Konyak khan he tai khan toh ekjon ekjon ke bi support kore, modot party bi kore. Alag district khan bi bishi ase, YouTuber, Facebook ki ki te hoile bi sa hisab te Konyak khan he olop bhal nishina sai ase. Etu pa ama khan sob pa ekjon ekjon ke modot party kurile ekjon ekjon la kam sob ahibo ekdin toh. Sai nasai kena apni bi support kuri dibi koina etu jana ase.